Цӕгат Ирыстоны коронавирус кӕмӕ раиртасынц, уыдоны нымӕц къаддӕр кӕны. Уый тыххӕй фехъусын кодтой радон аппаратон ӕмбырды, амыдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ныхас цыд ахуырад, социалон къабаз ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕлгонцадыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Коронавирусӕй чи фӕрынчын, уыцы адӕмы нымӕц къаддӕр кӕны. Дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕм ӕххуысагур чи цӕуы, уыдон дӕр 16% бӕрц фӕкъаддӕр сты. Уавӕр кӕй фӕхуыздӕр, уый вакцинацийы ахадындзинады руаджы дӕр у. Ӕрмӕст ивгъуыд къуыримӕ низы ныхмӕ прививкӕ скодтой 11 мин цӕрӕгӕй фылдӕр. Видим, что темпы увеличились. Неделя ранее было 9788 человек вакцинировано. По концентраторам машина уже в дороге, она в Ростове была на утро. Ожидаем, ожидаем ее поздно ночью, либо завтра утром. Это 100 концентраторов. Разнарядку уже по учреждениям мы подготовили. Ахсджиаг фарстатӕй иу у Карсамы фӕндагыл цы цау ӕрцыд, уый. Сергей Меняйло мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ прокуратурӕйӕн бабар кодта хъуыддагмӕ лӕмбынӕгӕй ӕркӕсын. Регионы разамонӕг фӕсидт ӕрмӕст закъон хынцгӕйӕ архайын. Мы с вами должны сделать все, чтобы не допускать впоследствии таких случаев. Вот, а если они и происходят, да, то вовремя вмешиваться в эту ситуацию. Поэтому я попрошу вот те решения, которые были приняты, в кратчайший срок исполнить. Ӕмбырды ӕрдзырдтой ахуырады фарстатыл дӕр. Профилон министр Алыбегты Эллӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕгӕнӕн курсытӕ сӕ куыст райдыдтой. Ахӕм хуызы лӕвар ахуыртӕ сарӕзтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Скъоладзаутимӕ кусдзысты хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ методисттӕ. Сами проконтролируйте, работает эта система или нет. Вот. И второе, качество этой работы. Договорились? Принято, Сергей Иванович. Аппаратон ӕмбырды ма ныхас кодтой ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты программӕйыл. Республикӕйы нациты хсӕн ахастдзинӕдты фӕдыл министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ кусынц нымӕцон хуызы платформӕ саразыныл. Сергей Меняйло бахӕс кодта программӕйы фӕлгӕты уӕлдай хъус ӕрдарын мадӕлон ӕвзаджы райрӕзты мадзӕлттӕм. Сегодня осетинский язык должен быть и возможности его изучения или использования, вот, должны быть доступны для всех, как для жителей республики, так и для наших гостей. Ӕрдзырдтой социалон фарстатыл дӕр. Ӕмбырды куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Мӕздӕджы районы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, сывӕллӕттӕн фиддонтӕ сын къуылымпытимӕ кӕй фидынц, уымӕй. Или субъективные причины организации работы ваших подчиненных структур в районах. Если где-то в районе захлебывается управление социальной защиты, перенацеливайте силы, да, значит, добавляйте туда людей, там, откомандировывайте. Люди страдать не должны. Ныхас кодтой Дзӕуджыхъӕуы фӕлладуадзӕн бынӕтты уавӕрыл дӕр, зӕгъӕм, Доны станцӕ Хетӕгкаты Къостайы ӕмӕ Жуковскийы номыл парктӕ. Сергей Меняйло бабар кодта объектты иу хай сӕрды онг банывыл кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъараты Маринӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ.